Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó, gurúfor báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, mui gom asóm, onora gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah. Yiántu ziyán niki Amerikar fous odda Bangladecór fouse training der baade fotó ókkol diyan tinan ainno. Onora iín loiyóre bout dhilla hotábattára hoór. Eha hín ek lombóror mamela óilde Amerikar fous loi Bangladecór fous ziín asé, ítarar dormiyanit uggúa training solédde iínor baabute. Eha training híba saádde óite gile Bangladecór ziín niki military para commando asé, ítarar loi edda Amerikar fousor dormiyanit 2025-or zibá Tiger Lightning Exercise 2025 enkói nam di, tará duní decór dormiyanit uggúa lejing solér, exercise solér diriya. Eha exercise híba cúru goríbar thaimot mare zibá niki Amerikar Pacific thana cór zibá niki dui lombór zimmadar Scott A. Winter hoóde íte házir óiye. Eha Tiger Lightning 2025 buli hoi nam di 6 din foijjonto Bangladec odda Amerikar military dormiyani mare uggúa mili zuliyóre lejing goríbou, ar lejing gorar híbare 25 tarikká cúkkurbaré eriya, cúkkurbaré Bangladecór ziyán niki Sylhet town asé, yiánor mare asé dé Jalalabad ziyán niki military cantonment asé, hás goríyóre ziín niki special commandor thana cók asé, yiánor mare tará híbare goríbou. Ar ibá cúru goríbar cómot mare Amerikar ziín niki dui lombór zimmadar Pacificolla zibár Scott A. Winter buli hoi asé, ibáyó házir óiye buli hoi. Zibá niki Bangladecór news military torfóttun ISPR asé, public relationship, ibár torfóttun elan goijjé dé héttun dahá giyé. Eha zibá laráir training ar exercise asé ibáre Bangladecór ziín niki military commando ókkol asé, ítarar dá ziín Amerikar thana cók ziyán niki Nevada National Guard asé dé ítarar uzimu loiyóre héndilla solér. Ar larái ibár trainingot ar exerciseor mare Julai macór 25 tarikor lóti 30 tarik foijjonto 6 din training ibá, exercise ibá solibóu. Ar híbar mare ziín niki lejing ókkol goríbou híinot Amerikar ziín niki zimmadar ókkol asé héttun 66 zon foijjonto zimmadar ókkol ar Bangladecór commando, special commando 100 miliyóre tará exercise híbare goríbou. Ar Bangladec odda Amerikar dormiyani mare ziín niki regional odda duniya thíyar security systemor babote mili zuliyóre ham goríbou dé edda ziín counter terrorism asé, iínore sáf goríbolla, baade kuduroti musibotor uore ham goríbolla, ar hána finar modotor ziín niki zimmadari ókkol asé, iínor mare mili zuli ham goríbolla adda, ar oinno mawalat ókkolor babote hás goríyore tará ham gorí zaibou buli hoiyóre elan niyalaiyé dé héttun zana giyé. Eha Bangladecór ziín niki kuduroti musibot ókkolor dá duniya thíyar ziín niki dómki diya edde hárekka dare hefazot goríyore zaibou buli hoi wada goijjé dé ziín niki Bangladecór torfóttun ar Amerikar torfóttun ar oinno ziín niki Bangladecór dustó dec ókkol asé, ítarar loi ar oinno organization ókkol loiyóre mili zuliyóre lagatar Bangladecór armiye ham gorí zar buli hoiyóre yó leikké. Eha Tiger Lightning Exercise 2025 zibá niki exercise asé, ibáre Duní mikkáttun mili zuliyóre goríbou de híyanor mazé dui decór dormiyanir mazé taalukat baron, baade strategy zin asé, iínoré mili zuliyóre study gorí tobka ar taakotoré torki goron. Ar ziín niki héndilla taalukat ókkol barái zaibou de híinor mazé taakot aró bari aibólla ar saman loi fare, tools loi fare, ar mikkáttun modot ókkol faibolla buliyóre moksód loi e exercise ibáre gorér. Ar híba goríbar cúrur mazé Bangladecór ziín niki Air Force or zimmadar asé de híba, baade zibá niki Defence Minister, baade zibá niki bou cóuji asé ibá, baade zibá niki Regional Director asé ibá, baade oinno special commando ókkoló e zibá niki exercise goríbar cúru goijjé, ibár mazé házir óiye buli hoói Bangladecór hóboror mazé leikké. Ar larái ibár, larái training, larái exercise zibá niki asé, ibár mazé Bangladecór ziín niki military ókkol asé, itará professionally tobka baré fanodda torki óibolla ar Bangladecór military edda Amerikar military dormiyanir mazé taalukat mozbut goríbolla buliyóre hás gorí hítara training ar exercise ibáre cúru goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ehá Tiger Lightning 2025 héndilla zibá niki training ókkol asé, ibáre 2023, 2024 héndilla alok alok goríyóre tará goijjíl de asé. Ehá para commando bridge zibá niki asé, ibáre Bangladecór torfóttun ziín military ókkol asé, itará alok special force hísafe alok goríyóre mozbuti duniyar international level or mazé ham gorí fare fán, héndilla training ókkol, para commando ókkol banaiyóre raikké de buli hoiyóre hoiyé. Ehá Amerika loiyóre ziín Bangladec asé, itará taalukat bála ónor baade ehá Amerikaye tará héçe bútorgua training ókkol don maáni óilde, ziín Cina asé, Cinare héndilla luwé-muwé hom goríbolla sar, ibá óilde geopolitical game. Geopolitical game hoóde duniyar mazé hone moónga háibo, hone hóossa háibo, hone duk faibo, hone cúk faibo, iínoré fáisala goríbolla kucíc gorédde híin óilde ziín duniyar dhoóñr dhoóñr player ókkol asé ítara. Duniyar mazé cisor hoda moónga óibo né hóossa óibo, iínoré stock market ziín niki businessman ókkol asé ítara mokoror gorédde hísafe gorif ókkol duk faibo né náki cúk faibo. Honó hoda zagar mazé 1 thiañ hóossa bisíle arekkántu 10 lak thiañ tará faida goré. Endilla hísafe Amerikaye Bangladecóre sibi dóriyóre rakédde kiyólla hoilé Cinar loiyóre kéla kélaibolla. Kiyólla? Ar fúañti fúañti Amerikaye Mog bagiré yó modot gorér. Mog bagiré modot gorón maní ziín niki Miyabái Mahamá Appúa asé, itarár bútore duwá foijjonto Miyabái Mahamá Appúar zimmadar ókkolóre Cinar torfóttun saf diyóre tarár laráir mazé ziín niki becadiya kobza goijjé de asé, iín military develop óiye. Héndilla Cinar torfóttuno pressure Mog bagir uore foribó buli Mog bagiye héndilla Amerika loiyóre, Europe loiyóre át milaiyé. Át milai tará ziín niki sar, iínoré dibó, ar tarár interest ziín niki asé, iínoré, ar ziín niki Cinar hodún ham ókkol asé dé, iínoré borbad dibolla, zendilla óibo goi Cina nakamiyab ón, ódode Amerika beça kuwolon, yián óilde tarár asól motive. Hé hísafe ítara geopolitical game ziín niki asé, iín duk fadde híinoré hána finar modot goríbar rasta loi, yáto dec yíanor dháke asé dé híinoré military training ókkol dibó buli hoi, e baána loi, endilla endilla hodún mamela ókkol gorér. Ehón Cambodia loiyóre, Thailand loiyóre baijjé, héçe manúic boóut mori giyé goi de asé. Ehón tará din manúic 2 lakor uore border or hañsattún gór sára bari sára gorí félai tuliyóre loi giyé goi, ar Thailand e filin loi zaiyóre hámla goijjé goi, ar fúañti fúañti Kembodiyar mazé asé de pablik beggín decóttu baáir de boilla Thailandore dómki diyé, endilla endilla hálotor mazé héçe Amerikaye théng golai diyé, Amerikaye sáñti der bútore bútore. Fúañti fúañti amotto Caina ziyán asé ítara Kembodiyare sáñti dibolla kucíc gorér. Yáni ek beçai ítare dile ar beçai uitare de, yáni ki bol tula doiya bicí ówa. Tula diyóre tarár ham óilde ki átiyar beson. Átiyar besi tarár faida goron. Yáiyo oçaguttún ziyán niki Cinar part asé, Cinar torfóttun endilla oinno policy ókkol goríbar fúañti fúañti héçe bútore Amerikaye théng golai de. Yíanolla e ziín niki dhoóñr dhoóñr borgal ola ókkol asé, ítarar duk fadde, ítarar uore hána finar modot gorom, eén gorír, eén gorír, eén gorí no kessú noó né. Bos bana tará siyasi game ókkol kélai, tarár faida goré, átiyar bese, zaré niki átiyar bec besi fari fán lage, tar loi aró gom ói zagói de. Yíanoré be dahá za de, kiyólla tará duniyar mazé UN boinne lóti honókka de mabala hál goijjé de nái, bos bana aró endilla híinoré dui duiyóre, dui duiyóre saf goijjé de asé, ar tokolif ókkol bec faiyé de asé. Yíanolla Bormar mabalar uore Cinaiye military support gorér, ziín niki oinno part ókkol asé, ítararé Europe, America, ítara support gorí zar. Héçe bútore ehón master planor bútore Americaye ódde Bangladecór uzu théng golai diyé, amotto ar dhak Cinaiye ódde investment ókkol Bangladecór mazé beca beci gorér. Cinaiye India loi goddari goríbolla hé niyot loi aró bout dhilla gorédde dahá zar. Amotto Bangladece Pakistan loiyó ziín niki visa asé iín free gorí diyé, aza gorí faribó free sáte. Pakistan loiyó gom ói zargói de, yíanoré yó dahá giyé. Onora bái ende beggín buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.